dans une casserole. Je mets 60 centilitres d'eau. Un morceau de gingembre râpé. Cent grammes de raisin. Ok, 100 grammes de raisin. Des clous de girofle. Et un bâton de cannelle. Je mélange. Ok. Je laisse mijoter pendant 15 minutes. Ok, 15 à 20 minutes. Ok. Remède contre la toux. Ok. Abonner, partager. Ok. Jean-B Cuisine. Partager avec tes amis, avec tes camarades, avec ta famille. Ok. Boisson à base de gingembre, cannelle, clou de girofle. Et gingembre à base de gingembre, cannelle, clou de girofle, raisin. Je mélange. Ok. Voilà, notre recette est terminée.
Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jambé Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille. Ok, bye, à la prochaine.